nii siin on. No tere lapsed, lähme karu otsima või? Jaa! Kas karu võtate või? Ei! Ei kanna või? Aga kui päriselt tulebki nüüd suur karu siia, mis siis saab? Sööme ära või? Okei, mis teeme siis? Teeme väikse matka lasteaia lastele. Minul on kodus TV välismooduna, kus pataleid nähtega. Aga pataleid nähtega. Oodake! Enduk! Onu Ällis ei lähe. No nii, aga kas lähme ühte onni vaatama? Onu Ällile, mis on siin metsas? Saame natukene ehitada teda korda ka, seda parandada natukene vaja. Mul on siin terve mets onne täis. Üks karu läheb sinna minu onni talveks magama, meil on juba kokku lepitud. Siin hakkab juba huvitavaid asju. Näete? Ootame teised ka ära. Jaa. Mul on ka sinu video. Mul on ka YouTube'i sinu video. Oled, jah? Ei, mina ei ole naid. Okei. On! See pole vast. No nii, vaatame, mis asi siin kase küljes on. Mis asi see on? Konn. Konn või? Ära ole. Siin oli konn. Jaa, siin on konn. Aga mis asi see siin kase küljes on? See on must pässik, see on hea seen, aga see on teissugune seen kui need, mis maas kasvavad. See võetakse siit küljest ära ja sellest tehakse teed, see pannakse vee sisse keema. Ja see on väga kasulik. See on kõige kasulikum tee üldse Eestis, see on hästi tervislik tee, kui see leiate puu küljest. See on must pässik. Ja kui sa seda teed iga päev jood, siis sa... See on päris haruldane, seda igal pool ei leia, seda peab palju otsima, aga minul on need teada, kus need siin metsas on. Ma teda siit ära ei võtagi, mul on kodus seda hästi palju, ma pärast näitan, mul on kotis veel neid kaasas. Nendega saab muid asju ka teha. Mul on kotis, võid kodust võrast võtta, ma annan sulle kaasa. Mul on kotis neid palju kaasas, tükke. Saate kõik kaasa omale tükid, kui tahate. Mina ei soovi! Seda ei soovi, jah. Seda tuleb iga päev juua. Annategi emmele, emme teeb teed. Elate 100 aastat. Mina elan siin emmele ja tema teeb teed ja siis ma annan oma üdele ja mu üde on haigsa. Okei, see oli üks asi nüüd siin raja ääres. No aga vaatame kohe, siin on veel. Mis sellega teha saab? Mis asi see on? Selle põlema hästi. Tahate panna põlema midagi pärast? No siis korjake siit tasku kõik seda kasetohtu. Kõik seda lahtist võtke tasku omale. Natuke suuremaid võta, katsus üks laastu tõmmata kohe. Lahtist võib võtta niimoodi. Ja sisse minge, ajate karu ülesse. Kas siin ongi nüüd see karu koobas või? Te arvate, siin ongi karu koobas või? On või? Ei ole muidugi, jah. See on sõjaaegne ehitis. Päris karukoobas on metsa sees. Ma olen siin käinud. Ei ole, nüüd lähme päris onni vaatama, lähme siit metsa sisse. Nii, vaatame, mis siin leiti. Ärge pealast. Mina leidsin punavikud. Ohoo, ongi jah. Siin on punavikud ja sooriisikad siis. Need pruunid on sooriisikad ja need seal on punavikud. Aga need on juba vanaks kasvanud. Aga mis see on? Aga võtame punaviku ülesse. Jälle see. Ei. Noaga. Noaga, ainult noaga. Tegelikult ei ole noaga. Vaata, kui sa seent keerad niimoodi, siis seeneniidistik kaasa ei tule ja punavikul on tegelikult see maa all olev see jalaosa päris hea, vaata niimoodi keerate seda vart ja siis tõmbate, siis ei tule juured kaasa niimoodi. Näete, ongi puravik. Natukene tuleb okkaid ja asju kaasa, aga alati ei pea lõikama. No vaadake, selle võime kaasa võtta. Onu Äll teeb omale õhtul saustiks ära. Oi! Terve see maa on siin seeneniidistiku täis ja siin võib niimoodi murda. Näete, see on ussid on peal. väga ligidalt vaatad. Aga sellel peaks nüüd, kohe vaatame, sellel peaks piima nüüd välja tulema. Näete valget piima? Näed, siit on näha väiksed tilgad siin all. Kraapiga natuke küünega, seda alt tuleb valget piima välja. Kõik, millel piima välja tuleb, on riisikad ja need tuleb läbi kupatada ennem kui... Kupatada on siin läbi keeta. 3 korda keedate, valate vee ära uuesti, siis lähevad need mürgid välja siit. Ta on natukene mürgine toorelt. Ma nägin multikus, et selle seenest tuli piima. Sellest seenest võis piima juurde. Aga nüüd hakkame jõudma juba onu Älli onni juurde. Võibolla karu on seal juba sees, ega me ei tea ju. Me leppisime karuga kokku, et tema läheb talvel sinna magama, aga meie nüüd parandame seda natukene. Ja siis kõik jookseb peitu, muidu karu sõmmi. Et suvel ja sügisel käib onu Äll seal onnis magamas. Aga talvel, kui karu magab seal, siis mina sinna ei lähe. Lähme vaatame onni, jah. Karu magab siis talvel. Mida tumedam, seda mõruma maitsega on. Et kollased, süksed heledamad on head. Söögiseened, tõraadida või... Võtame! Oota, mis seened leidsite siis? Ei, seda pole vaja üksikut. Ära üksikut võta, ära võta kirgu. Praegu ei ole metsas palju neid nii palju siin, et saaks nüüd korvitäie. Ja see on sükene mõrum ka, see on vähe tumedam. Ma võtan paar puukoks ja kaasa, et saaks parandada. Jaa. Mina juba näen onni. Aga joosta ei tohi, siin on need kuuseoksad on teravad. No seda tuleb parandada natukene. No nii, mis me teha saame? Saame teha natukene korda seda, et tõstame need siin sirgeks tagasi. Mis on ära vajunud, paneme sirgeks tagasi. Karu ei maga! Karu pole näha veel, jah? Ei ole. Ja pane siia kuskile, kus see tühi on, kus on ära vajunud talvega. Siin on onu Älli onn, onu Äll käib siin vahepeal magamas, kui kodus ei taha magada. Kus see voodi seal on? Voodi on sammal, sammalt paneme alla ja ongi. Kas see on nüüd lastega ehitatud onn? Lapsed ehitasid? See on lastega ehitatud, jah. Ma vaatan, siin üks palk on ka ära vajunud, ma selle tõstan ka kohe ülesse. Need on allitanud, jah, need on vanad tõmmuriisikad vist. Katsume leida värskema tõmmuriisika. Siin. Nüüd lähme natukene samlasemasse kohta, raba äärde. Lähme vaatame, kas me vett saame juua siit. No ikka saame. Vaata, siin on palju sammalt, eks ole, mida saaks onni ehituseks kasutada. Me lähme nüüd siia raba äärde rohkem. Vaatame, mis siin on. Jah, see on nüüd tavavahelik. Vanasti oli söögiseen, aga mingi aeg otsustati, et see ei ole enam söögiseen. Noh, et ta liiga mürgine on nagu. Mis on kirjas on? Siin on suured mustikad, päris suured. Saate siit veel süüa mõned. soomlast. Jaa, selline on väga hea. Märk on hall seal. Mis märk see on? Mida me saame kuskil põlema? Siin on nüüd mobiilorienteerumise püsiraja kontrollpunkt. See on mingi orienteerujate märk siin. Saras läheb peale. Me saame nüüd metskaitu. Siin üle siin. Oo, no siin on päris korralik on ju tehtud kellegil. Voodi kohe sees ja... Aga see on kokku kukkunud ja või siin on kodutud inimesed äkki elanud hoopis või siin on isegi poekäru toodud ju. Okei. Olge ettevaatlikud, siin on tehtud millegipärast mingid teravad orgid. Et ma ei tea, kas loomade kaitseks või mis nad on mõelnud siin. Aga sodi on siin kogutud ja poekäru on. Ei tea, kes see siin... pesitsenud on. Keegi on varastanud, ehitanud. Oi, ja siin taga on ju metsatulekahju olnud. Kas lähme vaatame metsatulekahju ka või? Aga näete, mis juhtub, kui metsas valesti tuld teha. Kõik põleb ära. Kõik putukad ja taimed ja kõik põleb ära. Vaata, neid oksad on nii mustad. Need on ära põlenud. Oi, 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 kuival ajal on siin jah põlema läinud. No tulge vaadake seda sammalt siit kraavi äärest. Ja mis siis? Kohe ma näitan. Teed! Võtta see ka kätt. Näita! Vaata seda! Näed, teil on ohutu astuda, kelle kummikud on siia kraavi põhja ka. Võtate siit seda sammalt ja siit saab vett. See on täiesti ohutu niimoodi, et kuival ajal on siin kraavi põhjas. Muidu vett ei saa, aga niimoodi võtate seda sammalt. Igas kohas on seened! Ja väänate siit omale seda vett välja. Sammal on antibakteriaalne ja see on täiesti ohutu vesi siin, rabasamla seest. Juua ja väga hea maitsega, pigista omale suhu seda vett siit. Väga allika vee maitsega. Ära niimoodi suhu topi, sa pead väänama nagu svammi välja ja pigistama suhu. Mida leitima on vall? No, õnnestub Marvinga. Sammalt ei pea suhu panema, vaid pigistama vette. Siin on need hästi vaigused kännud, kes oli kaasas seal järveotsa järvematla rajal, need mäletavad. Ei mäletavad. Laste ringile nuusutage neid tükke. Ma mäletan! Ma mäletan ka seda lõhna! Ma ka! Ma mäletan! Ei! Ärge näppe toppige siia, ma lõikan praegu. Ära näppe pane vahele. Üks mulle tuuskule. No võt. Mis see? Ei, aga mis puid te siin ümber ära tunnete? Näidake näpuga, öelge. Kuusapuu. Kuusk, nii. Mis veel on siin? Kose. Tammepuu. Oh, tamm, kask. Mis veel on? Kase. No, mis puu see on? Siukene triibuliste lehtedega, vaadake. Vaata, mis puu see on siin. Teate või? Noh, mis puu see on? Siin on tavaliselt oranžid marjad ka kobaras veel küljes. Millel on? Meil on lasta ja ühe akna all on ka oranžid kobarad. Kobaras niisugused marjad, punakad, oranžid. Me laulame ka pilipali, pilipali. Pihlakas. Pihlakas, jaa. Pihlamu. Ma olen, minu kodus on neid kogu aeg. Aga kas keegi paju ka üles leiab siit? Näeb keegi paju? Ei! Ei, ei ole see. See pole üldse puu, see on põõsas. Aga... See on paju, jah. Pajupuu! Pilipali, pilipali, pihlavaari, mul on kodus vihmavaari. Sügisel kui vihma saja, on mul sinna ikka vaja. Sügisel kui vihma saja, on mul ikka vaja. tulge vaadake, ühte seent veel kase küljes. Siin on selline. See on nüüd väga hea seen, kui me tahame lõket ühest kohast teise viia. Niimoodi, et me lõket sülje ei võta. Kas pärast vaatame, kuidas lõket transportida, et kui me teeme matkal ühes kohas tuld, aga meil tikku pole, et kuidas teise kohta tuld viia. Ma võtsin juba siit ühe seene kaasa sellise puu küljest ja pärast vaatame. Kui me kuskile lähme, seene tuleb tuli ära kustutada. Jaa, vanas lõkkeplatsis kustutame tule ära ja viime selle seenega tule teise kohta. Pärast vaatame lõkkeplatsil, kuidas seda ka viia tuld. Kas selle paneme lõkkesse? Võid panna lõkkesse, pane tasku. Jaa. No nii, protest. Süüa, süüa tahavad. Meie nii võitis. Sinna alla auku ei lähe sisse. Mul lukab issi ära. Onna, mine siia vetsa sisse, aga ära kaugele mine. Siin samas vetsa ära. Mine kuu taha ja pissi seal. Ära kotti kaasa pea vedama. Me leidsime kuulast. Ja olid kuulast. Ka lehte. Ja olid see lehte. Nii, mis te saite siis? Punaseid lehti ja puukoor. Käib siis mänget. Värve on vaja leida, sügise värve. On vaja leida sügise värve. Mis teie leidsite? Punaseid lehti leidsime. Väga tore. Erinevat värvi lehti. Ja. No näita. Orants lehti. Leht, punane leht, kollane leht, roheline leht. Tulge nüüd ringi ümber, et siis te näete ka, mis toimub. Tehke ring ümber älli suurelt. Nii. Siin me praegu võime liiva peal teha, siin midagi põlema ei lähe, aga muidu me kuskil metsa all niimoodi tuld ei tee, kui ei ole maa ära puhastatud, eks ole. Nüüd tõmbame vatti niimoodi lahti, proovige, kas saate ta pooleks niimoodi lahti. Näe, juba Poliinal on. Karvane. Pool tuleb välja, nii. Oota, ära nüüd, vaata nüüd. Ma panen need tulepulgad, te ei hakka kohe rabama neid, vaid saate kõik järjekorras, nii. Nüüd võtate selle pulga, panete siia peale ja siin katsuge näpuga. Sellel teisel tükil on siin üks terav serv. Pärast katsuge. Ta ei ole nii terav, et ta näpu katki teeb. Aga kui sellega terava servaga kraapida selle pulga pealt niimoodi, noh, te nurkasid ei tea, aga jätke lihtsalt meelde see asend, ärge hoidke niimoodi risti. Niimoodi ja ärge hoidke päris niimoodi, vaid niimoodi. Näete kõik, eks ole? Ja siis hakkab see terav serv kraapima siit sädet, Anja. Siis panete selle siia peale ja tõmbate siia sädet niimoodi, eks ole? Ja niimoodi lähebki põlema. Näed, ja läkski. Ja kohe kustutame ära ka. Ei hakka pikalt laskma teda põleda, sest et siin tuuline ilm viib metsa alla minema meil muidu. Nii. Paika! Anna esimesed kolm poissi sealt. William. Ärge nüüd kagelge. Nii, vaadake, ühed teevad. Kõik saavad. Te ei pea esimesena saama. No tehki, pange nüüd siia maha proovi. William, sa saad ka kohe. Pange maha. Läheb ka liiga liiva sisse ära. No nii, pane siin peale. Mine vaata sealt tükke, näe, vaata, seal on. Kui ma võin ka õpetaja. Ja saad seda või? Võta siit. Läks, näed. Vaata, näete, põleb. Väga hästi. Nii, nüüd tõmbame ja kustu ja järgmine võtab. Ärge vaielge, kõikidele antakse, kõik saavad. Kui sul on tehtud tule eest ära, saab järgmine. Võta seda ära. Nii, nüüd see seene peal on meil pisikene tuli ja niimoodi saame seenega tuld edasi transportida, et me paneme ühe söetüki, meil praegu päris lõket ei ole, me näitame niimoodi, aga paneme ühe söetüki siia seene sisse ja see seen läheb seest õõguma ja selle seenega saame siis transportida, aga siin peab väga ettevaatlik olema metsas sellega, et meil tuli siit midagi maha ei pudene, ei veel parem on, kui selle saab kuskile plekist anuma sisse panna. Mine memme aitab siin. Eks ole? Küsi memme aitab. Ja kohe näeme, kuidas ta õõguma läheb. Pideva selle juua. Ja nüüd see hõõgub meil väga pikka aega ja niimoodi saab siis transportida ühest kohast teise koha peal. Me puhume selle seene uuesti põlema, et paneme ta kuiva heina sisse või midagi ja läheb uuesti põlema, eks ole? Niisugused kasepuu seened siis. Kui läheb pruuniks, siis juba. Kohe algab seene ralli ja viina kohtunikuks ees. Viiris Piskara, homme hommist täppida ära, oli rajal tahkusta, nüüd sa annad puhkama. Kukkeidel tämal lugu, parale roolistiku, seegi aja. Paber läheb trügikassi. Trügikass on seal. Ärge rebige mul kilekoti sangasid puruks. Seda. Üks on. Sa mõtled. Kas sul on pissi häda? On jah? No tšau! Hea küll. Selle korraks kõik, et minge metsakratid ja näeme järgmises.